E delegacion di Aruba el a bay hopi bon, hopi bon den sentido cu varios di nos atletanan a cay den premio. Nos te a coy dos oro, bo mester imagina bo, tur estado di Merca y a nos isla chikito den Caribe lucha den nan y tog a logra. El a bay bon tur e dia n'ey y danki Dios no ta tin niun incidente, no ta tin nada y atletanan ta hopi entusiasta y haci hopi hopi nan best. Bon, nan ta bay keda record'é semper pasobra nan a haya un trato di A-one, un dia completo di Disney cu cuminda cu todo di e organisacion y tur dia ta tin actividad y e trato, e hotel ta Disney Hotel, ta un hotel hopi bon y e cuminda tambe ta bon. Es un trato ku muchanan no lo bay lubida lokual a pasa aki. Nos kier gradisí na tur esnan ku a yuda nos, ya mi no ta menta nomber, pa nos por a hasi e biahe posibel i mi mester anunsiá tambe ku pa 2023 nos tin e weganan mundial atrobe na Berlin. Anto nos ta bai kumsa traha p'e awor aki den e training di e atletanan pero tambe den buskamentu di fondo. Pasobra mayoria biaha nos ta depende di fondo di komunidat pa nos por bai realisá e soño di e atletanan pa nan bai un wega mundial. Nos a bai ku un team, e team tabata hopi bon. Mi mes no a spera ku nos lo kohe asina hopi medalia. Pero un bes mas ora nos atletanan ta riba e kanchanan, nan ta saka kara di nos dushi Aruba. Nos tabatin un trato di day one, nos e atletanan a konosé tanto atleta, tabatin un union, un alegria kada dia i ya, nos ta kansá pasobra mi tin sin drumi. Di ayera mainta te awo, pero ku kurason i alma mi ta sigui ku Special Olympics. Den futbòl, den bowling, den atletismo i den boche. Nos a bin ku dos oro, oro den futbòl anto oro den atletismo. Medalha silver tabata den boche i bowling. Mi ta yama danki prome na mi staf, mi coachesnan, paso sin nan mi no por a logra, e head of delegation, assistant head of delegation i tur mi atletanan ku a saka nos kara kada dia. Mi tin ku bisa mi ta hopi kontento. Byron tin mas ku un aña awor aki ku e ta un di nos embahadornan pa fundashon i ègt su soño tabata ta pa e por representá Aruba internashonalmente den deporte ku ta bowling. Anto el a haña oportunidat pa por hasi esaki. Obviamente esaki bin ku hopi training foral pa su aspekto soshal. De sigur nos komo fundashon ta hopi kontento. Pa no solamente wak ku el a bai, pero ku el a representá Aruba bon. El a bin bek ku dos medaya di silver. Dus of course na momento ku mi a haña sa, mi a kuminsá yama rònt, mi di kiko nos por a hasi pa hasié leuk. Anto mi di ku bisa nos a haña hopi bon koperashon di airport tambe, ku nan a haña e saludo di brandweer ku awa. Mi tin ku bisa ku nos tin dos embahadornan ku ta hoben adulto, esei tambe ta un keuze importante pasobra nos kier mustra ku nan bida komo adulto ta un bida hopi fulfilling. Dus ta leuk pa wak esaki ku na adulto el a el a hasi un aktividat asina, bai biaha souiso ta un challenge hopi biaha pa muchanan i personanan autista. Dus ful e proseso eigenlijk di pasa e traveling aspect di djele, e preshon ku ta bin den un deporte i ku e ta doable, e ta hopi unexpected. Nes tambe tin den djele pasobra bo no sa si bo ta gana of no, kon nan ta reageer na esaki. Dus sigur awor aki mi sigur ku Byron ta un super bon ehempel di ku ku hopi guia i training bo por yega hopi leu, you just gotta put your mind to it, so for sure. Alabam! Alabim! Boom!